Have you ever met a dragon who is scared of fire? In this story, you will meet Dobby, a little dragon who sneezes flames every time he gets nervous. ¿Alguna vez has conocido a un dragón que tenía miedo al fuego? En esta historia, conocerás a Dobby, un pequeño dragón que estornuda llamas cada vez que se pone nervioso. Dobby was a young green dragon with tiny wings and big golden eyes. He lived in a quiet valley full of flowers and butterflies, far away from other dragons. Dobby era un joven dragón verde con alas pequeñas y grandes ojos dorados. Vivía en un valle tranquilo lleno de flores y mariposas, lejos de otros dragones. But Dobby had a big problem. When he got scared, he sneezed fire. Not small fire, big, loud, bright fire that scared everyone around him. Pero Dobby tenía un gran problema. Cuando se asustaba, estornudaba fuego. No un fuego pequeño, un fuego grande, ruidoso y brillante que asustaba a todos a su alrededor. Achoo! Dobby sneezed one morning and burned his breakfast toast. Oh no, not again, he cried. He didn't like fire at all. Achoo! Dobby estornudó una mañana y quemó su tostada del desayuno. Oh no, no otra vez, gritó. No le gustaba nada el fuego. Dobby didn't want to hurt anyone, so he stayed far away from people, birds, trees, and even the sky when it looked hot. Dobby no quería lastimar a nadie, así que se mantenía alejado de las personas, los pájaros, los árboles e incluso del cielo cuando parecía caliente. One day, Dobby saw smoke in the sky. A small house in the forest was on fire. Someone needs help, he said, but he was scared to go. Un día, Dobby vio humo en el cielo. Una pequeña casa en el bosque estaba en llamas. Alguien necesita ayuda, dijo, pero tenía miedo de ir. What if I sneeze and make it worse? He whispered. But deep inside, he wanted to help. His heart felt big and brave. ¿Y si estornudo y lo empeoro? Susurró. Pero en el fondo, quería ayudar. Su corazón se sentía grande y valiente. Dobby ran toward the fire. His little wings flapped fast. The closer he got, the more nervous he became. His nose tickled. Oh no, a sneeze. Dobby corrió hacia el fuego. Sus pequeñas alas aleteaban rápido. Cuanto más se acercaba, más nervioso se ponía. Su nariz le picaba. Oh no, un estornudo. Achoo! A big flame came out, but it hit the wet ground and didn't spread. Dobby closed his eyes. He hoped he didn't make a mistake. Achoo! Una gran llama salió, pero golpeó el suelo mojado y no se propagó. Dobby cerró los ojos. Esperaba no haber cometido un error. But something strange happened. His sneeze blew the burning tree down and made space for water to reach the house. Pero algo extraño sucedió. Su estornudo derribó el árbol en llamas y hizo espacio para que el agua llegara a la casa. The people in the house saw Dobby. They were afraid at first. It's a dragon, one boy shouted. But then they saw the fire stop growing. Las personas en la casa vieron a Dobby. Al principio tenían miedo. Es un dragón, gritó un niño. Pero luego vieron que el fuego dejó de crecer. A girl named Lila stepped forward. He helped us, she said. He didn't burn the house. He saved it. Una niña llamada Lila dio un paso adelante. Él nos ayudó, dijo. No quemó la casa, la salvó. Dobby smiled, but carefully. I'm sorry I sneezed, he said. Sometimes I can't control it. His wings drooped with worry. Dobby sonrió, pero con cuidado. Lo siento por estornudar, dijo. A veces no puedo controlarlo. Sus alas se caían de preocupación. Lila laughed. That sneeze helped, she said. You pushed the fire away. Thank you, dragon. Lila se rió. Ese estornudo ayudó, dijo. Empujaste el fuego. Gracias, dragón. The people clapped and cheered. Dobby felt warm inside, but not from fire. It was happiness. For the first time, he was not afraid. La gente aplaudió y vitoreó. Dobby se sintió cálido por dentro, pero no por el fuego. Era felicidad. Por primera vez, no tenía miedo. Dobby stayed to help.
He used his fire sneeze to move fallen trees and warm cold water for tea. People smiled when they saw him. Dobby se quedó para ayudar. Usó su estornudo de fuego para mover árboles caídos y calentar agua fría para el té. La gente sonreía al verlo. Each day, Dobby sneezed a little less. When he did sneeze, he aimed at the ground. Achoo! Fire! But now it was funny, not scary. Cada día, Dobby estornudaba un poco menos. Cuando estornudaba, apuntaba al suelo. Achoo! Fuego! Pero ahora era divertido, no aterrador. Dobby made new friends. Lila taught him games. A baker gave him warm bread. A teacher asked him to tell his story. Dobby hizo nuevos amigos. Lila le enseñó juegos. Un panadero le dio pan caliente. Un maestro le pidió que contara su historia. He still lived in the valley, but he visited the village every day. He was no longer the dragon who hid. He was the dragon who helped. Todavía vivía en el valle, pero visitaba la aldea todos los días. Ya no era el dragón que se escondía, era el dragón que ayudaba. One day, a young dragon flew into the valley. He sneezed fire and cried. "No one wants me," he said. "I'm dangerous." Un día, un joven dragón voló al valle. Estornudó fuego y lloró. "Nadie me quiere", dijo. "Soy peligroso." Dobby smiled. "I understand," he said, "but you are not dangerous. You are special. Come with me. I'll show you my friends." Dobby sonrió. "Entiendo", dijo, "pero no eres peligroso. Eres especial. Ven conmigo. Te mostraré a mis amigos." They went to the village. The young dragon was nervous. "What if they run away?" he asked. "What if I sneeze?" Fueron a la aldea. El joven dragón estaba nervioso. ¿Y si ellos huyen?, preguntó. ¿Y si estornudo? "It's okay to sneeze," Dobby said. "We all sneeze sometimes. Just try your best. They will see your heart." "Está bien estornudar", dijo Dobby. "Todos estornudamos a veces. Solo intenta lo mejor. Ellos verán tu corazón." At the village, the people came to see the new dragon. He sneezed. Achoo! Fire! But nobody ran. They all laughed and clapped. En la aldea, la gente vino a ver al nuevo dragón. Estornudo. Achoo! Fuego! Pero nadie huyó. Todos rieron y aplaudieron. "Welcome," said the baker. "You can warm our bread. You can light our campfire," said the children. "Will you play with us?" "Bienvenido", dijo el panadero. "Puedes calentar nuestro pan. Puedes encender nuestra fogata", dijeron los niños. "Jugarás con nosotros." The young dragon smiled for the first time. "I want to stay here," he said. "I want to help like Dobby." El joven dragón sonrió por primera vez. "Quiero quedarme aquí", dijo. "Quiero ayudar, como Dobby." From that day, the valley had two dragons. They sneezed fire, yes, but they also brought joy, warmth, and bravery. Desde ese día, el valle tuvo dos dragones. Estornudaron fuego, sí, pero también trajeron alegría, calidez y valentía. People came from far places to meet them. They were called gentle dragons, and everyone loved their sneezes. La gente vino de lugares lejanos para conocerlos. Los llamaron los dragones gentiles, y todos amaban sus estornudos. Dobby was no longer scared of his fire. He had learned how to use it with kindness. His fire became his friend. Dobby ya no tenía miedo de su fuego. Había aprendido a usarlo con amabilidad. Su fuego se convirtió en su amigo. And every time he sneezed, he remembered the day he stopped running and started helping. Achoo! And smiles followed. Y cada vez que estornudaba, recordaba el día en que dejó de correr y comenzó a ayudar. Achoo! Y las sonrisas lo seguían. Moral: sometimes, the thing we fear most can become our greatest gift, if we learn to use it with courage and love. Moral: a veces, lo que más tememos puede convertirse en nuestro mayor regalo, si aprendemos a usarlo con valentía y amor. Subscribe to our channel for more bilingual stories and dialogues in English and Spanish. Remember, everyday practice makes expertise. Suscríbete a nuestro canal para más historias y diálogos bilingües en inglés y español.
Recuerda, la práctica diaria hace la maestría.